Mark Williams ar yr asgell bella. Croesiad Wen! A Zach Clark yn disgyn. O math o apelion gic o'r smotyn. Ond Mr Jones, y dyfarnwr, yn bendant na dod i'n drosed. A mae'r chwarae'n mynd ymlaen. Bradley rwan, Bradley. Mae o'n disgyn reit ar ochr y cwrs Cosby. A mi oedd hwnna'n drosed. Gweitha protestiadau ymlaen Lewis. A mae chwaraewyr Caernarfon yn dal i ofyn pam geithon nhw ddim cic o'r smotyn ychydig eiliadau'n gynt. 3 yn y wal i Met Caerdydd. Bradley efo'r gic, a mi ath i trwy'r wal, a curo Alex Lang ar ei bostyn agosa. 3 munud yn unig wedi mynd ar yr ofal, ac am yr ail benwthnos o'r bron, Sean Bradley yn canfod yr hwyd. Bradley tu mewn at Adam Davies. Baso nôl at Sean Bradley. Bradley brwydro i ffordd i mewn i cwrs Cosby a'i ergyd o yn cymryd gwiriad ac yn canfod cornel isa'r rwyd. Mae'r tîm cartra wedi dwblu mantais. Ail gol y pnawn i Sean Bradley. Adam Davies. Torri tu mewn i ddau amddiffynwr. Taro Bale ar draws y cae. At Ben Wyn. Darren Thomas o glaen o. Dyma fo Thomas! Ac Adam Davies oedd y cyntaf i ymateb i'r ail gyfla. A mae prif sgoriwr Caernarfon wedi ymestyn y fantais i 2 gol. Lansio'r Bale i mewn i cwrs Cosby! A mae'r Bale wedi gorffen yn yr hwyd. Oedd hi'n arbediad gwych yn y lle cyntaf o'r ergyd gan Lewis Rhys. Ond Dion Donoghue yn methu clirio'r Bale oddi ar y llinell. A llygedyn o obaith i'r ymwelwyr. Sean Bradley sydd wedi gosod y Bale, a Bradley sy'n ei chymryd! Ac yn cwblhau hat-trick efo cic rydd wych. Yn crymanu'r Bale i gornol ucha'r rwyd. Dim cyfle i Alex Lang. Harry Owen. Camgymeriad gan McCarthy yn cyflwyno'r Bale i Zach Clark! A Zach Clark yn ei gwneud i'n 5. Ac yn y glaw ar yr ofal, mae pethau'n mynd o ddrwg i waith i'r ymwelwyr. Capten Met Caerdydd yn cyflwyno'r Bale i Zach Clark. Tafa Ben Wyn. Sotliad gan Louis Lloyd, y Bale yn ôl at Lloyd! Ei ergyd o'n taro'r postyn! A fe nath Alex Lang yn wych i neidio nôl ar ei draed a gwneud yr arbediad o'r ail ergyd gan Sean Bradley. A mae Caernarfon yn llawn hyder bellach. Met yn dwyn y Bale troma. Dyna'n colli'r meddiant am eiliad o leia. Yn cael tafliad ar yr ochr daw. Y rhwystredigaeth gan CJ Craven ac yn hollol ddiangen mae Chris Craven yn mynd i gael bath cynnar. Hat-trick a gorffan yr hat-trick yna efo cic rydd wych hefyd. Ie, ffantastig. Gynta 3 points, dyna oedden ni gyd isio. Oedden ni'n gwybod bod o fewn i'r gêm yma heddiw mynd i fod yn bwysig, cos da ni'n agos yn y gyngrair. Swn ni'n cymryd hat-trick gyn gêm hefyd, ond na, ffantastig. Dwi'n teimlo bod fi wedi bod chwarae dda, dwi wedi bod yn neud bob dim, ond just heb wedi bod yn sgor y gol, so ar ôl wsos dwytha a wedyn heddiw, gobeithio wnaethon nhw ddod gyda fi fan. A dy hat-trick gynta di yn uwch yng Cymru? Ie, hat-trick gynta. So, na, hapus iawn. Pnawn anodd iawn, ond o jyst moyn gweud llongychiadau i Caernarfon. O'n i'n meddwl o'n nhw'n wych o'r cic gynta heddi. Oedd intensity dyn nhw, oedd chwarae smart dyn nhw, oedd nhw wedi rhoi nhw dan bwysau. Dyma'r pethau o'n i'n trial wneud iddyn nhw wrth trafod y gêm heddi. Ond na, o'n nhw'n arbennig o dda ac o'n i'n soft. Dyna'r gwirionedd heddi. Fel arfer, mae'r tîm y Cardiff Met yn gryf, ond heddi o'n i ddim, ac mae'r canlyniad yr un peth allan a ni'n ffind fe'n anodd fan hyn am ryw reswm. Ar y cae falle, fi ddim yn siŵr, ond mae rhaid ni newid hynny. Rich, 5-1 i fyny drydydd wan, di'n hapus yno?
Dyn apus iawn, perfformiant gwych gen yr ogia. Mae'n ymwneud trwy man, oedd yn outstanding heddiw. Hollol controlio'r gêm. A wedyn, pan gathon nhw gol yn ôl, oedd o'n pwysing, oedd o'n bwys i ni jyst i gweld ni wedyn yn lle bod ni'n panicio a ista fewn bod ni'n mynd a trio gael un arall lle a dyna nathon ni. So na, clod i gyd yr ogia heddiw, ffantastig o performance.